Tervist on 15. juuni, aasta on 2023 ja meil on eetris loomulikult saade Mis uudist koos uudiste toimetaja Looraga ning fantastilise külalisega Reet Linna, tere! No tere! Tere teile! Tere, tere. Reet, mis uudist? No minul on kõige suurem uudis see, et ma imetlen meie arste, sest minu silmad tehti korda, minu nägemine taastati 80%, 50 aastat kantsin prillid. Mul on küll praegu ka, aga need on väga nõrgad prillid. Ja kuna minu image on prillidega, siis ma ei saa ju ilma teie ette tulla, nii et see on, täna on südamest neid arste ja see oli nii tore, nii lihtne. 15 minutit ja kõik tehtud. Pilt on algul värviline, siis läheb mustvalgeks ja siis on jälle värviline ja siis on tehtud. Nii et sa näed nii, et on... nüüd meid. Ma näen teid ja ma näen värve õieti just, et näed, sul on niisugune ja, kaitsevärvi nagu. Ja. Oled nagu Ilmar Raag siin praegu. No, ja. Ja sinul on niisugune vaosoitud. Ja. Retro. Ja nii et see on mu suurem uudis. Ja teine on see muidugi, et eile ma pika päeva salvestasin oma seda, mida ma teen 4 aastat, siis septembri 6 prillidoosi auku aknasse. Mm-hmm. Oma autorisaated, seekord siis 2. aastat juba ühe pere muusika ja veetsin pärimusmuusikutega terve pika päeva, kuuma päeva, aga see oli väga tore. Et kas pärimusmuusikute nime ka reedad meile? No taulid. Taulid, ikka, ja. Taulid ja see oli väga, väga tore. Ja tegelikult lendama ma seda vana taule ei pannud, aga ülenud asjad küll oli tõesti tore päev oli. Et ma usun, et see on, minu jaoks oli see suur kogemus ja ma arvan, et vaatajate jaoks saab olema ka tore kohtumine. Muidugi. Vat. Ja nüüd vaatame Postimehe kõige kuumemaid teemasid. Nii. Teeks niimoodi, et me esimest uudist ei klikki lahti, sest see ei ole sobilik praegu siin koos Reedaga. Ai, nüüd hüppas üheks. Jah, nüüd tuli juba järgmine. Aga no siin oli mingi seksivõistluste uudis. No Reet, me säästame ja. Vaatajaid ennast ja kõiki sellest, et see lahti ei klikkida. Nii, aga üks väga kurb lugu on hüppanud täitsa siia ette, ja. Et suur koondamine on tulekul. Stora Enso, jah, et Lääne-Virumaa üks olulisemaid tööandjaid paneb uksed kinni. Vähemalt selle üle on ju väga hea meel, et Reet, sina oled ju ETV-s ilusti palgal. Ma olen palgal. Siin koondamine ei ole ähvardanud kunagi? Ei, vastu pidi öeldakse, et ei lähe veel kusagile. Ma olen jah, need antud elu momentil olen ma kõikide kanalite kõige vanem, ikka veel näoga eetris käib saatejuht. Tehke järgi. No absoluutselt, meil on suur privileeg sinuga siin olla. Et ei ole ja ei praegu on ja kuna ilmselt ka seda, mida mina teen, et nii-öelda seda prillidoos on ikkagi mu põhisaad, et lihtsalt teist sellist formaati teistest teie kanalites kuskil ei ole ja ma teen seda hea meelega, mulle meeldib. Rahvastik vananeb, küll meie hakkame ka Looraga varsti tegema, kas siis konkureerivad prillidoosi või lausa sinu prillidoosi võtame kunagi üle. Jaa, muidugi, mantlipärijad on vaja, aga mul on noori vaatajad väga palju. Meil on reiting väga hea, kohati kipume sinna Anule kannapele astuma juba. Mina arvan, et sul on peamiselt Elephants from Neptune'i fanclub, kes vaatab. Jaa, no ei, mis me räägime, mina olen ju kuulsa Robert Linna ema nüüd. Vanasti oli vastupidi. Aga nüüd on elu nii. Jah, nii et ei ähvarda, aga küll, aga jah, need suured firmad on tegelikult, kuigi meil on koondamise, meil on läinud ja ma arvan, et see ei ole mitte ainult meil, vaid seda on igal pool. Ja noh, mis seal rääkida nendest suurematest ettevõtetest, kes on omadega hädas, jah, et kuna vist on ka seotud natuke kõik selle sõja ja selle ütleme, Venemaaga, kus ei ole enam vist nii palju väljundeid, eks ole ju, ei osteta. Ma olen kuulnud, et siin ei lähe, isegi meie saunad enam ei lähe ja meie mööbel, mida on tellitud maailma erinevatest riikidest. Et ma täpselt ei tea, mis see uudis nüüd ütleb siin. Ja mis see põhjus on, eks ju, aga ja, no, ma usun, et need sinu loetletud põhjus ja, on nii väga adekvaatsed, nii et ma kusjuures mõtlesingi, et täna võiks kindlasti hakata sulle erinevaid ministri portfelle pakkuma. Esimene ministri portfell praegu tuleb välja on majandus- ja kommunikatsiooni ministri portfell, mis juba selle uudise valguses väga hästi sulle sobiks. Nii, vaatame edasi. Nii. Siis järgmine uudis on oi, ööistung. Loora, mis seal öösel toimus siis? Öösel siis Toomas Kivimägi Riigikogu juhataja otsustas, et ta paneb Aivar Koka, ütleb, et aitab küll rääkimisest, et paneme kinni ta mikrofoni ja selle peale sai siis Martin Helme ja Mart Helme väga pahaseks. Nad ei mõistnud, nad solvusid Aivar Koka asemel nad, ja ikka vihastasid seal täitsa suurelt, et mina vaatasin seda videot, et nad täitsa see video, mis seal mängib, eks ole, ta on püsti karanud saalis.
See meenutab kangesti neid lugusid, mida me oleme näinud teiste maade televisiooni või parlamentidest. Et minu jaoks on see, ma väga vabandan nende inimeste eest, kes on seal nagu ausate põhimõtetega, see on tubateater, mis seal on. See on lasteaia mängud, et kes kellele ära paneb, keegi alla ei anna. Et see on inetu ja minu jaoks on kasvatamatus on kõige hullem asja. Ma arvan, et see on väga paljude eestlaste mure, et meil on jõudnud sinna tippu üles kamandama inimesed, kellel on elementaarne kodune kasvatus puudu. Kõigi tore ema olnud ja kõik, eks ole. Ma ei oska kui öelda, et see on nii valus vaadata. Samas nad on ka nii pikalt seal Riigikogus juba toimetanud terve nädala ja eelmise nädala ja muud kui toimetavad seal ja... Et see väsimus kindlasti mängib ka siin ikka suurt rolli. Ja see väsimus mängib rolli mõlemal poolel tegelikult. Ega siis ütleme, opositsioon on kogu aeg on see, kuidas selle nime see O-tähega? Obstruktsioon. Obstruktsioon, jah. Opositsioon ja obstruktsioon. Sa saad uue laulu teha, selle juba riimi. Just, ja teine asi see, eks ole, et siis valitsev, eks ju, et nendel on ka tegelikult sul jookseb juhe kokku ja siis ei ole ime, kui nende sõnakasutus muutub ka, eks ole juba ja siis ongi niimoodi, et põrkuvad kokku ja sealt ei tulegi, lahendit ei tule. Aga see on ju kõik meie arvel ju, on ju. Et kuidas me saame usaldada siis neid inimesi seal üleval mäe peal, kui all linnaga üldse ei arvestata ja kogu Eestimaaga. Et see on nukker, väga nukker on vaadata seda. Nii, mis ministri portfeli selle peale? Noh, justiitsminister just kui, aga kõlas ka natukene nagu õiguskansler või lausa president. Nii et ühesõnaga, Reet, vaatame edasi. Mis just täna lõpuks siin üldse saab? Jaa, just. Siis galerii Pärnu rohealalt leitu jahmatas kogenud loodus ekspertigi. Ja... Siin leiti väga toredeid. See on positiivne uudis. See täiesti, ta oli hommikul kohe. Jahmatav kõlab nagu jälle, mida läks halvasti. Esimene hetk on, mõtled, et lage raie on kuskil jälle tehtud, eks ole ju. Ja. Aga siis leiti siis 5 paari kuldhänilasi, 2 paari lambahänilast ja 1 väike tüli pere. Ja siis on ka... Need on mingid putukad siis need hänilased ja... Või need on... Ei, siin on veel ka... Need on taimed. Ei, jõta. Mina ei tea, kes on hänilane. Ma ausõnareet ei tea, kes on hänilane. Seda peab kohe googeldama. Aga vaata, siin on ka putke pilt, kus sa saad panna selle korraks ekraanile ka. Vaata, see on see ülepalp. Oot see. Ja sest Euroopas haruldase ema putke lehelabad on käendunud ja veidi pitsilised, vars vaoline ja sõlmekohtadele ei märka punast, mis eristab teda meil tavalisest heinputkest. Nii et selline haruldane putk. Leiti ka. Ja. Kas sinna ka rohe näpp? No ma olen jah, et ma olen aastate jooksul ja minust on kujunenud, et nüüd, kus ma olen elanud juba üle 20 aasta Meriväljal oma lapsepõlve mail, siis mul on suur aed ja ma ei ole mingi niisugune tohutu inglise muru pooldaja või no, et mul oleks niisugune, et mul ei ole seda robotit muru niitmas, sest see tuli midagi välja. Aga mul on tõesti roosid, mul on tohutu ilusad sirelid sel aastal, mul on palju sellist looduslikku ilu, et mulle meeldib, et ma ei väsi kordamast, kuidas minu klassi kaasad ütlesid, et nad poleks elus uskunud, et minus saab rohenäpp, aga mulle meeldib vajas toimetada. Ja tõesõnaga maaeluministri portfel on täiesti, võiks olla Reeda oma. Ma loodan, et inimesed oskavad hoida ja hinnata seda, mida nüüd on leitud ja avastatud, et sellest ei saa. Minu arust on need nii ilusad uudised, nad on muidugi päris uudised. Päris uudised, just täpselt, et me ei unustaks seda ära, et see on nagu, ütleme, mõnikord öeldakse uudise kohta, et see on tänane uudis, homme on uued uudised. Aga see uudis õnneks jääb, sest see on Euroopas haruldane. Siin on ka nagu öeldud, et enne nägematud liike tasub pildistada ja laadida need loodusvaatluste andmebaasi. Ehk siis ma arvan siin kõikidele üleskutse. Soovitus või üleskutse, kes näeb ka sarnaseid või taimide puhul muide Urmas Laansa ütleb, kes mitte mis. Eks ole, et kes on erinevad nendest, mida siia on nähtud, on siis peaks pildistama ja saatma sinna, kus on tarvad inimesed ja ütlevad. Ja sõbrad, ma leidsin hänilase. Ma googeldasin. Hänilane. Appi kui ilus. Kollase kõhuga. Nii et hänilane ei ole putukas, ei ole taim, tuleb välja, vaid on linnukene, väga tore. Peame ka avastama minema. Tegelane, et on västriklaste sugukonda kuuluv linavästrikust veidi väiksem lind, kes kaalub alla 20 grammi. Just, seissend. Olegi kaalu teisel. Ta on täiesti tillu. Väga väike hänilane. Nii, siis vaatame edasi. Postimees gruppi juht põrmustas Kallase väited. Meedia maksutõusu õigustamiseks.
meediamaksu tõus on siis see, et, et pruugivad minna ajalehed, ajalehed kallimaks. Jah, ühest küljest ajalehed lähevad kallimaks ja teisest küljest lihtsalt lõpetavad oma töö, kui, kui ei ole ostjat enam. Et mina, kes ma olen, lugupeetud postimes, sinu lugeja olnud aasta kümned sellest ajast peale, kui see oli edasi. Ma armastan paperkandjat, mulle meeldib hommikul minna hommikumantlis postkastist võtta oma leht ära. Ja kui see läheb nii palju kallimaks, siis ma tõsiselt mõtlen, et noh, ma võin ju lõpuks internetist lugeda need uudised kõik ära, et, et, et kas see nüüd on, et miks see nii on või kas see on õige? Kas sul on ka, ütleme, selle kojukandega ka mingisugused probleemid, et siin siis kiire üleskutse, et kõikidel, kellel on probleeme, ükskõik kas EPL-i Õhtulehe Postimehe, siis... konkurentsiametile kirjutada sellest, et kas sul tuleb ikkagi hommikul vara või, või jõuab see kusagil keskpäeval? Ei, ei, mul tuleb hommikul vara. On olnud juhus, et kui ei tule, siis ma olen neile kirjutanud, et miks ei tule, sest ma olen nüüd tegelikult ikkagi ju maksnud selle eest. Ja mõnes mõttes isegi see esmaspäev on ära jäämine, et noh, näiteks ma sõidan nädal lõpuks ära kuskile, mul laupäeval tuleb ju paks leht, et siis ma tean, et mul esmaspäeval ei ole teine otsa tulnud ja siis me kõik, kes me elame mingil erapinnal, mõtleme, et no vaat, kui nüüd näeb keegi, et mul on seal postkastis palju lehti, siis ta arvab, et mind ei ole ja siis murtakse sisse. Nii et, et see mind isegi ei häiri, et esmaspäeval ei ole. Küll, aga on muidugi see koju kanne kui niisugune, et sellest on kahju, et see aina väheneb ja väheneb. Ma täna hommikul ma kuulsin seda intervjuud, Raadio kahest rääkis ka, et kui see nagu nii palju väheneb, siis noh, postkaarte nii kui nii enam ei tule. Sünnipäevaks saad, ma ei tea, ühe Rootsist ja teise Soomest ja võibolla tuleb kuskilt maakohast kolmas, aga ei tule enam. Samuti, noh, mingid tähtsad teated või kus need siis tulevad, et kõik, kõik kaob ära see. Inimeste, väga paljude inimeste jaoks on post ainuke suhtlusvõimalus. Et see, on, selle, see on väga nukker tegelikult. Ja see meenutab mulle, et, noh, et päeva toimetajana siis noh, ikka sulle helistatakse lugejad, pahased lugejad helistavad. Ja kord oli üks, oli aasta tagasi umbes üks 80-aastane proua helistest, ütles, et tal on piinlik küll, et ta ei saa enam oma lapselapselt paluda, et kuidas nüüd see digipakett lahti teha, et tal ei olnud jälle mingi paar päeva lehte tulnud ja et, noh, et aga tahaks nagu ikkagi digipakett oli ka veel lisaks tellitud, et tahaks nagu lugeda ja siis me seal üritasime niimoodi, noh, nagu koos siis logida sisse. Aga... Ja kui nüüd vaadata ministriportfelli, siis siin praegu postimesgrupi juht väitleb peaministriga, nii et siis võib-olla Reet peaministriks on ka täitsa. See on ka üks ometi koht olemas. Aha, hästi. Ja, ja no, lihtsalt, et sa teaksid. Siis vaatame edasi uudiste edetabelit. Loomulikult töötavad ka postimehes pealkirja meistrid. Kui sa kirjutad uudise algusesse, olin täiesti šokis, siis sinna peale loomulikult klikitakse ja uudis on siis selline, olin täiesti šokis, Saarema spa külastajad ärritas Aadama ülikonnas saunataja. Aha. Et ühesõnaga keegi käis täiesti siis paljalt saunas. Avalikus saunas. Ja. Mina olen sattunud ühes kultuurriigis sellisesse olukorda. Kultuurriik on nimelt Saksamaa. Ja tuleb välja, et Saksamaa, mis ei oleks väike koht, ongi kombeks avalikes spaades käia alasti. Kõik käivad alasti. Mehed ja naised. Ja siis nagu me oma prouaga jõudsime Saksamaa spaasse ja kõigepealt tuli alasti mees, kõik rippus, siis minu proua põikai niimoodi ja siis, kuule, kas me oleme õiges kohas? Sorry, kas me oleme õiges kohas? Ja siis tuli välja, et niimoodi ongi. Aga no me olime loomulikult, tõmbasime oma nailonid ikkagi peal, olime ainsad lollakad seal nendes nailonites ja nendes ei tohtinud olla. Sest see pidi olema ebaügeeniline või ma ei tea mida veel. Aga no me ikkagi olime ikkagi sellised ontlikud eestlased. Ma võin kinnitada seda, sest noh, siin, kui ma olen talveti käinud Alpides suusatamas, Austrias oli see. Ja läksime ka sauna kambaga. Noh, ta oli tussiruumi, oli hästi palju ja see oli kuidagi nagu mitte väikese koha, vaid ta oligi nagu üks suurem saun. Ja kõik, mina olen oma sõpruskonnaga käinud alasti saunas. Rätiku paneme no, teatud hetkel üle. Ei, no, on, enda juures. Jah, just enda juures. Ja läksime nii, nagu jumal loonud on.
algul nagu noh, et me vaatasime, et teised on ka palju, aga siis tuli mingi kaks tšehhi poissi, kes pidi ära minestama, kus nad nägid täpselt nagu sina oma naisega paljad inimesi, et see oli nii naljakas kõrvalt vaadata, et me tõmbasime muidugi endal rätikut, aga seda oma rätikut ei tohtinud nagu kuidagi nagu kasutada seal mulle. No, ja siis tuli jah, veel jah. Mingi vanamees, kes hakkas siis seda leili ei tohtinud visata, see hakkas niimoodi vehkima seal rätikuga, et noh, et seda õhku kuumaks ajada, et see oli, noh, see oli täiesti Eesti sauna kommetele vastu rääkiv, et mõtlesin, nad peaks meile sauna õpetama neile natuke. Et see on jah huvitav, et kas see inimene, kes nüüd šoki sai, kas ta oli eestlane? No küllab ta oli eestlane ja siis soomlased käivad ka paljalt. Aga soomlased, oot, kui sa lähed Helsingis ühissauna, ma ei ole kindel, ei, no tähendab, oma majapidamises käivad kõik paljalt, kõik, ma arvan, et kus siin Euroopa kultuuris, aga jut käib nagu avalikus saunast, kus on mehed ja naised segameni, et võibolla siis keegi... Minul on selline koht, kus ma sõpruskonna käin, ma olen nagu Haanja fänn ja Kurgjärve spordibasis sportlastega, me käime ikka nii nagu jumal loonud on, et seal on juba see, keegi vaatas, minul ei olnud, siis ma ei näinud ka, et kui seal kõrval keegi oli... Reedal on nüüd silmad korda tehtud ühesõnaga, nüüd on teine olukord. Ja siis on võibolla tasub jah, natuke mõelda ise ja ka see, kellega lähen. Et need on kuidagi nagu meil sellised kombed, mida ei panda pahaks tegelikult. Ja. Ja, see on mänekas uudis. Selline, ja loomulikult klikimagnet. Mm. Siis kui vaatame veel, mis siin toimub, siis loomulikult on Ukraina teema. Ja. Kas sa... ka klikid Ukraina uudiste peale endiselt? Ma ikkagi vaatan jah, et ta lihtsalt tuleb sulle ette, et hommikul, kui ma tõusen, et mul on niimoodi, et ma hommikul on totaalne rissõnade lahendaja kohvi kõrvale, aga mul on selline pisike läpakas, mille kohta mul üks noorem laps küsis, mis asi see on. mul on selline esimese elu, ma ei tea, kus kohast tunnud, seal ma vahest googeldan midagi. Ja seal see on mul lahti või siis on mul postimees, eks ole, ma näen neid pilte ja loomulikult sa vaatad, et kuhu nad siis jõudnud on. Mis minule haiget või mis on valus vaadata, et nad on jõudnud nüüd siis nende linnade kallale, kus on kultuuriobjektid, mis on nagu maailmakultuur juba. Odessa linn on ka selles, ma olen käinud Odessas kunagi ja kõik selle uhke treppi läbi käinud ja kõik. Et see on väga nukker, et nad on võtnud endale eesmärgid. Nagu barbarid ikka täitsa. Barbarid, jah. Et kui me ise kätte ei saa, teeme maa tasa ja võtku siis omale see riik, eks ole ju. Et nagu see põhimõte, et see on väga nukker. Hävitada, lihtsalt hävitada, mõtlemata, et kuhu ja noh, nagu rääkimata sellest kohutavast katastroofist, eks ole selle tammiga või selle, kuidas öelda, oli tamm, jah. Et sellega, et mis noh, see on ikkagi, see on sõjakuritegu ja ei saa kallale, sest viimane uudis, mis ma lugesin, et kõige suurem oht Euroopale on Venema. Mm-hmm. Reet, sina oled ikkagi nõukogude ajal läbi elanud inimene, kui oli siis nüüd möödunud aasta 24. veebruar ja algas täiemahulne rünnak Ukrainale, siis mida sa tundsid see hetk? No, vaata, ma olen sündinud just sõja lõpus, eks ole ju. Et ma ei ole ju ise näinud seda kõike, eks ju. Ja olen üles kasvanud, tegelikult ma kuulun ka nende hulka, et meil oli ka väga ilusad aegu siin nõuka ajal. Et oli asju, mis olid võibolla isegi paremad kui praegu, et mõni kindlasti pahandab ja kommenteerib selle peale. Aga nii oli. Et, ja kui see teade tuli, siis sa mõtled, et 21. sajand, see ei ole võimalik. Et see kõik on olnud ja see ei ole võimalik, et meil ja meie lähedal veel midagi taolist toimub. Et kuidas ma oma lastele seletan või kuidas nemad siis tarutada? Oli küll tegelikult, jah. Sest me oleme seda pilti ikkagi, meile on seda süstitud ja me oleme seda näinud ja me oleme seda teise külje pealt. Meil oli ikkagi, et sakslane oli paha ja venelane kaitses ja võitis ja tõi meile, eks ole, kommunismi, mida ei tulnudki lõpuks. Ja, ootasite. Ootasime, ei tulnud. Et selles mõttes see oli niisugune väga tõsine mõtlemise koht kuni lõpuni ja ma panin tähele, kuidas lapsedki, kõik nad nagu hakkasid rääkima, neil oli ka hirmutunne ja me rääkisime sellest. See ei olnud nii, et paned silmad kinni, et oh, jumal, hoidku küll. Ei. Ja me lootsime kõik, et see läheb ruttu mööda muidugi kahjuks. Aga ma siin siis blogis ütlen, et viimane uudis on, et Hersonis langes veedas ööpäevaga veel 45 sentimeetrit, ehk siis vaikselt
taandub . ta taandub , eks ole , aga samas on nende inimeste kogu mainevara on läinud , et ma just lugesin ka kuskilt , eks ole , et neil jäid dokumendid , neil jäid esemed , neil jäid kõik jäi sinna vee alla , eks ole , see on ju kõik läinud . ja teine uudis , mis oli see , et need kohad , kus on , mis on vabastatud ukrainlaste poolt , siis venelased on võtnud neil ära passid , nad on ühesõnaga teinud , nad on nobody , eks ole , et jumala pärast mitte midagi neil alles ei jääks , nad ei saa ühele ega teisele poole , et see on veel kõige hullem , et siis seal selles uputuse pinnal või nendes kohtades tal ei ole nii palju südant , eks ole , et aitaks need inimesed , lihtsalt lastakse minna , upud ära ja . nii , et kohe liigume meie rubriigi juurde , milleks on päeva tsitaat , aga enne siis veel Reedale pakuks siis ka välisministri ja kaitseministri mõlemad portfelli . ja nüüd siis päeva tsitaat . selle peale võtame . selle peale võtame , ma ei tea , kas see läks eetrisse või mitte . see on ju ka väga hea . nii , Reet , sulle küsimus . tsitaat on selline . ega seal Riigikogus vist palju arusaajaid inimesi pole . kas niimoodi on öelnud Neeme Järvi , Jüri Ratas või Reet Linna ? ma arvan , et Neeme Järvi võis ka nii öelda . Neeme Järvi ütleski niimoodi ja kontekst on siis see , et nimelt Rudolf Tobias , kellel on 150 sel aastal ja Neeme Järvi toob selle välja , et Leipzigis üks kriitik nimetas näiteks Joonase lähetamist parimaks oratooriumiks pärast Bachi teoseid. Ja see on nii suur looja, keda peaks tegelikult riiklikult pushima ja aitama tal täiesti saada maailma nimeks. Ja selle peale siis Neeme lõi käega, et ega see Riigikogus vist keegi nagu hakkama sellega ei saaks. Nii et võib-olla hoopis Heidi Purga lauale see teema lükata, kes on kultuuriminister. Ja seda tahaks ka sulle muidugi seda tooli pakkuda pärast Heidi. Kas sa poliitikas oled mõelnud minna? Mis sa arvad, et mind ei ole kutsutud või? Iga aasta, jah? Iga kord valimised on. Isegi nüüd oli, jah? Ja. Aga et oli siin aegu tagasi, kõigepealt hakkas peale, kas see oligi Isama äkki oli? Oli Reinsalu ja see kamp. Ja ma juba hakkasin isegi, et mul oli võibolla teles ka selline aeg, kus mul ei olnud väga kindlad jalad maas. Ja hakkasin nagu isegi juba nagu mõtlema, et no äkki, aga et sama nii kui väga paljud, et teeni pästi seal ja kõik. Aga siis tekis see mõte, et aga ma ju käin laulmas ka ja kuidas ma siis nüüd, ma ei saa ju minna siis päeval istud seal. Heidi mängib plaate. Ja ma tean. Ja lapsed ütlesid mulle ema, kuule võtta mõistus pähe, kui sa tahad nende sotsiaalsed asjad, kus ma tegelen küllalt palju, ka olen elu jooksul tegelenud hea tegevusega puhtast südamest, et kui sa tahad sellega tegeleda, siis mine kuskile niisuguse sotsiaalosakonda tööle, aga palun ära mine sinna. Ja sellest ajast peale ma olen ikkagi öelnud ära ja kus juures tegelikult oli... Reinsalu sai eitava vastu, sest lapsed ütlesid ei. Ei, no, nii on. Et see ei olnud Urmas, kes lausa kutsuja oli, aga see oli see toonane isama. Ja Reinsal on tagasi, aga ma ikka ei taha. Aga kuidas need kutsed käivad? Mina ei ole... Tahaks suga rääkida. Kas me võime rääkida? Ja neid kõnesid oli väga mitu korda. Mina ikka lükkasin. Mäletan, et oli... Issand nüüd... Tarmo Leinadam oli ka veel selles samas kambas kuskil, et kuule tule, et räägime. Aga mul olid salvestused ka õnneks. Ma vist olingi laulusaadet tegin veel toona seda laulge kaasa ja... Ja ma ikka veeretasin seda, sest et õnneks vist oli kuskil see kaine mõistus hetka olemas. Ja ma tagantjärgi mõtlen, et noh, et sinna ei saa minna lihtsalt selleks, et sa saad korraliku pensioni ja istud seal oma aega ja keegi sinuga, et sul kästakse teha seda, mida sa tahad. Kui ma lugesin Siiri Sisaski viimast siin mõni aeg tagasi, eks ole ilmunud väikest intervjuud, kus ta öeldi, et sa pead tegema seda ja sa pead sellega nõus olema, Siiri ütles, ma ei ole. Ja siis öeldi talle, et aga ära seda kellegile räägi, et sa ei ole nõus ja ole edasi ja ta lahkus sealt, eks ole. Kui see valitsemine käib sellel tasemel, siis täna on väga, mina ei lähe. Tegu on ise mõtlejaga, ma saan aru, ma mõtlengi, et mis siis kõige parem ikkagi ministri portu, kõige rohkem on ise mõtlemist. See on päris raske, aga võib-olla ikkagi presidendi roll. Ja kusjuures ma ei mõtle seda üldse irooniaga, Reet. Mina arvan, et sa oleksid väga hea presidendi. No tegelikult maailma ajalas ja vist ladina keeles on ka president, on ju tegelikult ju üldsegi lihtsalt koosoleku juhataja. Aga see oleks üliarmas, tähendab, esiteks kõik see karuputke jutt, mis me siin rääkisime, mis tegi korraks normaalseks siin meie olemise uudiste ruumis. Teiseks nüüd see, et kui Reedast saab president, siis ta hakkab juhatama koosolekut. Ja see on selline koosolek nimega Eesti. Ja sa ilusti nagu ühendad inimesi, räägid nendega, kuulad mured ära. Vaata, mul on üks suur minus. Mul ei ole neid ambitsioone.
ma olen vaba, ma olen hingelt vaba ja oma tegemistel vaba ja teen seda, mida ma armastan. Ja ma ei ole kindel, et ma väga armastaksin seda, kui sa oma presidendiks valiksid. Ma armastan, ma ei saa öelda, et armastan. Mulle meeldib praegune president väga. Jaa, head Postimehe vaatajad. Ühesõnaga, eks ju, me ütleme Reedale, Reed, me tahaksime sinuga rääkida. Nii nagu poliitikud alustavad seda, et kedagi värvatakse. Ühesõnaga, Reed, suur aitäh, et sa tulid meile siia saatesse ühiskonna elule oma vaatenurka andma. See on iga kodaniku õigus ja tegelikult ka kohustus ikkagi peegeldada seda, mis toimub ühiskonnas. Ja nüüd tuleb ilus suvi. Loodame, et see natukene jahutab siin neid kõik hullemaid kirgi. No loodame, et nad sealt ikka puhkusele ka saavad. Magamata on nad niiguni. Aga... siis ongi hea puhata, magada suvel. Ja, et ja minul tuleb ka juulis puhkus, nii et... Ja mul on hea meel, et mind kutsutakse ju laulmagi veel, et nii et mul on neid laulmise hetki ka veel. Et see on nagu rahvaga, oma rahvaga mul meeldib olla koos. Ja mul on hea meel öelda tegelikult nii, nagu ma ütlen oma saate lõpus, et elame veel ja küll me saame hakkama. Muidugi, elame veel, küll me saame hakkama. Aitäh vaatamast ja mis uudist jätkub juba sügisel.